sapi, ha. Ah, sapi kena. Ha. Ah, BJ, BJ kena. Nah, lah nyampe rumah lah. Kebakaran lah, Pasar Perum lah. Min, kebakaran Pasar Perum lah, kebakaran. Oh, besak apinyo no. Tempat BJ-BJ itu caknyo no. Oh, apinyo besak. Tuh, kebakaran. Di Pasar Perumnas, tepatnya di kios BJ-BJ. Ih, sampai tebel nian. Aku pengen tahu kok. Kita beli aku. Hah? Ada sana kebakaran. Ada sana kebakaran. Pasar Perum, Bang. Tempat BJ-BJ tu, Bang. Api besak, Bang, sudah, Bang. Nah, Min, Pasar Perum, Min, kebakaran. Kebakaran, Min. Pasar Perum. Dah.